Just what was Gramps involved in? What have I gotten myself involved in? Can you help me? No, sorry. You might try elsewhere. Yes, go to Anhur. He gives tours of the pyramids. Thank you. I was told that you might be able to take me to this location. Yes, I know this place. You want to go there? It will cost you $200 American. $200? Isn't it right here in the city? Oh, no, lady. It's a lot further than that. That looks like Cyril down there. That can't be him, can it? I must be imagining things. Cyril should still be at his furniture store in New York. I'm probably just overtired. I wonder how much farther we have to drive. You're sure this is the place? I don't see any buildings. Oh, yeah, lady. This is where I was supposed to take you. Wait! Where are you? Oh, Autumn, now what are you going to do? I can't believe they stranded me here. Ja, jetzt haben se uns ausgesetzt, mitten in der Oase. Aber schön is da, oder? Eine Axt soll ma basteln. Gut, da haben ma en Griff. Dann brauchen ma noch einen Stein. Der is da. Was dann damit? That cover is too heavy to pick up all at once. Maybe if I broke it into smaller pieces somehow. Ja, warum net? Hauen ma mal das Ding kaputt. I wonder what's down there. It's too deep to just jump in. I'd never get back out. So, pass auf. Stöcke brauchen ma. Ranken brauchen ma. Und en Flaschenzug. Ja, so en Flaschenzug liegt natürlich einfach so in der Oase rum. Und ein paar Stöcke natürlich. Und Ranken. Wie schauen die aus? Das war die erste. Die zweite. Die dritte. Und der Stock noch. Und jetzt können ma da irgendwas basteln. Pass auf. Ich tät sagen, als erstes nehmen ma mal das da. Oder net? There. Now I've got a support frame, but I still need something to lower myself down. Ja, schaut net so stabil aus. All right. All I need is some rope and I'm all set. So, Seil haben ma natürlich auch. All right, going down. So, abwärts. Und jetzt suchen ma einen Skarabäus. This looks like an antechamber of some sort. I bet there's a tomb door hiding around here somewhere. Eine Grabkammertür. So, und jetzt haben ma en Skarabäus. Was tun ma mit dem? It's missing its fire bowl. Die Feuerschale fehlt. Da können ma wieder uff. Ach so. Jetzt brauchen ma Kohle. Für was brauchen ma denn Kohle? Jetzt seh ich da nix mehr, oder? Wahrscheinlich oben noch. Ja, is ja gut. So, die Kohle haben ma vollständig und die tun ma jetzt da eine. Now I need something to start a fire with. Un jetzt brauchen ma noch e bissel Feuer. Un das brauchen ma. En Feuerstein, Stahl un Zunder. Das is der Feuerstein. Un Zunder. Das net. Aber das da. This should be good enough to get a good fire going. Ja, schauen ma mal. Un das machen ma in die Schalen drin, net? Wow, this illuminates the entire area to the back. This looks like it's made to hold large tiles of some sort. Da hinten wartet wieder e Puzzle auf uns. Dafür brauchen ma aber drei Teile. Die dritte wird wahrscheinlich draußen sei. So, dann werfen ma mal die da rein. Maybe if I try to move these around a bit, the image will get clearer. Ach na, e Schiebepuzzle. Ja, da bin ich ja net so besonders drin, net? Un so Schiebepuzzle mag ich eigentlich gar net. Weil ich damit irgendwie überhaupt net klarkomm. Ich glaub mal, das muss, na, Ecken. Die muss da ganz uffwi, pass auf. Also bei so Schiebepuzzle tue ich mir immer ganz schwer. Das war in die annern, ja, Wimmelbildspiele auch schon so. Pass auf, das gehört da hin, das gehört dann unten hin. Das Eck, dann tun ma das gleich mal oben. So. Da is auch e Eck. Das is da. Un für rechts oben haben ma nix, oder wie? Das kann da hier passen. Das gehört wahrscheinlich oben hin, weil da e Strich is. Ach Gott, das muss auch noch uffwi. Un das gehört noch. Oh, Alter. Ja, ich bin immer sehr verpeilt dabei. Also das passt schon mal. Jetzt muss das wahrscheinlich da her. Das passt da ganz gut her. Tja, jetzt hängen ma schon mal da. Das gehört da um mich. Alter. Un das da gehört da hinten hin. Wie mach ich denn das? Ja, also wie gesagt, bei den Schiebepuzzle bin ich überfordert. Da hab ich irgendwie überhaupt kein System drin. Das geht eh nach rechts, oder? Wegen dem Strich da. Das schaut schon mal gut aus. Das da unten passt auch. Aber das haben ma noch net. Bis daher. Das Ding gehört da oben wahrscheinlich. Jetzt stimmt des widder nik. Na, des geht doch. Jetzt stimmt des, gell? Awwer jetzt gheert des widder do owwe. Ja, ich kann nik garantieren, ob des was wird. Un zur Not kenne mer's ja iwwerspringe. Un ich glaab, ich werd dann aa glei mache. Un ich glaab, ich du's aa iwwerspringe, denn ich bring's grad so weit fertig. Un ich iwwerhaupt kaa Ahnung hab, wie mer des fertig bringe sollen. So, also iwwerspringe. So soll's ausschauen. Looks much better now that she's arranged properly. Nik, dass uns des zu lang aufhalt. So, pass auf, do hammer Tagebuchseite. An Zepter. Un an Flegel. War des alles? Wow, from the looks of it, somebody's been storing treasure in here for a long time. Ja, ich glaab, wenn ma so was in Wirklichkeit findt, dann is ma bestimmt reich. Pass auf, zwo Teile noch. Every time I've seen one, pharaoh statues are always holding something. Only kings were allowed to carry these flails. Den Flegel durften nur Könige tragen. Okay, now the pharaoh has his flail. Looks like he's still missing something, though. Ja, richtig. Es fehlt nämlich nur des Zepter. Un de Saiten fehlt noch. Saiten, wo sollen die sei? Doch draußen. Ja, im Moment seh ich des emol nik. Awwer ich denk, mir finden's irgendwann. So e klaanes Ding. Des kannt iwwerall liegen. Do is. Huh. There's a symbol of the Syndicate again. Ah, look, a secret compartment. Why am I not surprised? So, ein Geheimfach und da brauchen wir jetzt eine Säule. This looks broken to me. I wonder if it could be repaired. Pass auf, e Teil noch. Awwer die Saiten seh ich nirgends. Zur Not kannt ma uns aber Hilfe holen. Pass auf, jetzt setzen ma erstmal die Säule ei. Curious. Looks like there's a weighted switch on top. Druckschalter. Und da brauchen ma eine Vase dafür. Ja, da stehen doch eh welche. Ein zweiter Henkel noch. Enough water should trip the switch. I just need a container to hold the water. Ach so. Aber die Vase ist noch nicht vollständig. Henkel. Der is da. All right. Now this could probably be made heavier with some water. So, pass auf, und bei der Seite, die find ich nämlich net. Deswegen werden ma das einmal so machen. Ach, da. It seems the Syndicate somehow trapped Gramps into working for them. I wonder what they had on him. Ja, da hab ich's überhaupt net gesehen. Gut, jetzt holen ma uns erstmal Wasser. There. This should be enough to weigh down that column switch. Genau, die werden ma jetzt einmal da hinstellen. I think I heard a loud rumble above ground. I better go investigate. Ein Rumpeln von oben. Ja, das wird wahrscheinlich die Steinplatten sein. Und wir suchen noch einen Schlüssel. Der ist oben versteckt. I wonder how I can get inside. Ja, das kriegen ma mit dem Schlüssel auf. Da schau her, der Händler. We can give you a ride back to Giza for a price. Genau, das kostet ein bissel was, deswegen müssen ma Münzen sammeln. So, zwei noch. This should about cover the trip back to Giza. If there's any left over, I'll donate them to a museum when I get home. So, und damit bezahlen ma jetzt den Händler, damit er uns mitnimmt. Okay, we can give you a ride whenever you are ready to go. Sobald wir bereit sind. Ach so, es sind wieder vier Teile. Vier Teile. So, und jetzt noch eine. Und die ist auch so versteckt, oder was? Ja, ich glaab, jetzt hammer schun widder das gleiche Problem und finden die Seiten net. Ja, ich seh's tatsächlich net. Wahrscheinlich überseh ich's dauernd. Ja, ich find's net. Oder? Nix do. Wahrscheinlich werd's in dem Raum widder sei. Ja, awwer weißt was, wenn mer's, ja, statt uns das so lang aufhalt, dann mer einfach das mache. Ach, do, schun widder in der Richtung. Gramps says the Syndicate valued the jade coin more than anything. I wonder, how did he get it? And why? Okay, I've got more pieces here that I need to put back together. Genau, wir werden jetzt die Teile zusammensetzen. Das kann vielleicht net herpassen, das vielleicht. Do her. Das do, do her. Das Teil do oben hie. Das tun mer mol uff d'Seiten. Das vielleicht do her. Das do unten, das do oben hie. Und es schaut aus wie so, ja, Stadt. What's this? Ooh la la, looks like Paris. Ja, wir kemmen ganz rundum. Jetzt geht's von Ägypten nach Paris.